unboxing, dan review. Acoma 1 speaker sound test di Android part 9. Dan sekarang kita coba untuk mengetes kualitas suara yang dihasilkan oleh Acoma A1 portable speaker, dan kalian bisa lihat di sini sudah terkoneksi, dan di sini juga sudah kita siapkan untuk musiknya no copyright sound on and on by Cartoon. Nah, langsung aja kita play dan di Langsung cekut guys. sini untuk musik volumenya berada di 80%. Like, share, dan komen.